Республика кунне производство ӗҫченӗсем те ҫӗнӗ ҫитӗнӳсемпе кӗтсе илеҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев канмалли кунсенче Аккондӑн ҫӗнӗ производство линине тата Чувашское ҫу сыр базин логистика центрне уҫнӑ ҫӗре хутшӑнчӗ. Шӑрӑх ҫанталӑкра ӑҫта тарса пытанмаллине хальтен пурте пӗлеҫҫӗ. Ҫу сыр базинче уҫӑлнӑ ҫӗнӗ логистика центрӗнче 24 градус сивӗре мороженӑйсем ещӗке-ещӗкӗпех выртаҫҫӗ. Ҫавнашкал центр уҫма 41 миллион тенкӗ ытла кирлӗ пулнӑ. Паллах, республика Пуҫлӑхӗпе пынӑ хӑнасем те Шупашкарӑн тутлӑ мороженӑйне астивмесӗр тухмарӗҫ. Акконтрада Республика кунне тивӗҫлӗ шайра кӗтсе илме хатӗрленеҫҫӗ. Унта канфетсен ҫӗнӗ производство линине хута янӑ. Вӑл ҫулталӑкра 22 тонна тутлӑ ҫимӗҫ туса кӑларма пултарӗ. Ҫавна май 26 ҫынна ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗпе тивӗҫтернӗ. Кунта эпӗ уже вунӑ ҫул ӗҫлетӗп фабрика кунтра. Халь ак ҫӗн лини, леди лини уҫатпӑр ҫӗнӗрен. Ҫӗнӗ лини ҫинех ӗнтӗ вӑл. Ҫӗнӗ автоматизированный пӗтӗмпех. Малтан кӑлараттӑмӑрччӗ ручной пӗтӗмпех алпа ҫавӑрса. Республика Пуҫлӑхӗ чӑваш экономикине аталантарма пулӑшакан производство компанисене ырларӗ, вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе кӑмӑллӑ юлчӗ. Паянхи пурнӑҫра пӗринчен йывӑр самантсем, тепӗринчен илес пулсассӑн пирӗн яваплӑ организаци ертӳҫисем чӑваш ҫӗрӗ ҫинче ҫитӗнсе вӑйлӑ предпринимательсем уҫаҫҫӗ ҫӗнӗ корпуссене, ҫӗнӗ производствӑсене, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнсем туса параҫ ҫынсене ӗҫлемешкӗн, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗнче шалу укҫи те, ӗҫ укҫи те ҫынсен пысӑкрах. Регина Кубайкина, Николай Яковлев, Республика.